¿Qué pasa, mi gente? Bienvenidos a su canal My Technology. En el día de hoy se viene otro video tutorial, esta vez sobre esta consola. Aquí estamos viendo la Xbox One S y le estaré dando un mantenimiento completo a esta consola. Se le dio mantenimiento a esta consola por última vez hace unos 3 años, así que como están viendo está bastante sucio, tanto el chasis, que es lo que se ve ahora mismo por fuera. Aquí se ven algunas manchas, suciedad, todos los agujeritos. Estas ranuras de ventilación están súper sucias, como lo ves. Tiene unos 3 años desde que se le dio el mantenimiento, como te comenté, y tiene que estar súper sucia. La consola está lenta, se calienta, hace ruido. Así que si es tu caso y tienes una Xbox One S así, en este estado, que no les has dado mantenimiento nunca, o hace muchos años ya, pues te recomiendo que se lo hagas. Y aquí te voy a dejar todos los consejos, los trucos, los sitios donde tienes que tener más cuidado, porque esta consola tiene mucho riesgo a la hora de desmontarla entera y darle el mantenimiento. Tienes que tener mucho cuidado y ya te digo, te lo explicaré todo aquí, así que quédate en este vídeo que te voy a mostrar cómo poder lograrlo sin ningún tipo de problema. Lo primero que vamos a necesitar para poder desmontar y darle mantenimiento a esta consola es esto, una brocha de pintor, de las de toda la vida, súper sencilla, que la puedes tener ya en casa, no tendrás que comprarla seguramente. Lo número 2 es esto, un destornillador de Torx T8, pero con agujero de seguridad, muy importante. Todas las consolas de Microsoft y los mandos utilizan este tipo de destornillador, el Torx T8, pero muy importante, tiene que tener ese agujerito que ves en la parte de arriba, no puede ser plano porque no es T8 convencional, tiene que tener ese agujero. También, siguiendo la misma línea de Torx, este sería el Torx T10, que también lo necesita esta consola para poderla desmontar. También tienes que tener el agujerito, no te preocupes si no lo tienes, te dejaré aquí debajo un link de compra de algunas herramientas para que lo tengas en caso de que no lo encuentres por casa o por ningún sitio. Necesitarás, por supuesto, pasta térmica, porque le vamos a cambiar la pasta térmica, que tiene unos 3 años ya de antigüedad y tiene que estar muy seca. Así que vamos a colocarle esta. Yo específicamente tengo esta de Color Master, pero te recomiendo también de la marca Arctic, que es muy buena también. Y te dejaré también aquí en la descripción, junto con las herramientas, pues la pasta térmica para que la puedas colocar. Una herramienta de apertura de plástico te recomiendo también, pero ojo, también te recomiendo herramientas de metal. Es muy importante porque la consola tiene la tapa bastante dura y a veces con la de plástico no vas a poder abrirla. Y la que te recomiendo es de metal, es una como esta, que tiene un buen agarre y la punta es bastante fina y es bastante dura a la vez para poder abrirla. Pero no te preocupes, ya te digo, está todo en la descripción. Un poco de alcohol isopropílico o alcohol sanitario te recomiendo, más que nada para que te facilite un poco el poder retirar el exceso de pasta térmica antigua. Siempre es bueno hacerlo con alcohol y no con ningún otro producto. El alcohol es súper recomendable y como seca rápido es lo mejor. Esto es algo opcional, si no lo tienes no te preocupes, es aire comprimido, te va a facilitar mucho el trabajo. No es indispensable que lo tengas, pero bueno, si te lo puedes permitir o ya tienes uno en casa, úsalo más que nada porque te va a ayudar a extraer suciedad, polvo de muchos sitios en los que prácticamente con la brocha no vas a poder hacerlo. Así que si no lo tienes y lo quieres comprar, no te preocupes que te lo dejaré también. Tienes todos los links de compra en la descripción. Otra cosa también que puedes utilizar para que te ayudes con el alcohol es un poco de papel, puede ser papel de cocina, papel higiénico, para que puedas retirar. Es muy importante para poder retirar la pasta térmica, el exceso de pasta térmica antigua. Una vez que ya tenemos todo claro, tenemos todas las herramientas listas, vamos a comenzar con la apertura. Esta consola, lo primero que tenemos que desmontar es esta tapa de abajo, esta pequeña tapa de color negro. Tenemos que empezar a hacer palanca con la herramienta de metal. Te recomiendo que sea con la de metal porque con la de plástico ya, yo te digo, yo lo intento y muchas veces, la mayoría de las veces no puedo. Me guío un poco con la de plástico, hago un poquitito de fuerza de palanca, pero las de plástico se terminan normalmente rompiendo porque este chasis es bastante duro y las presillas de seguridad son súper duras, súper gruesas, como lo ves. Te vas haciendo palanca hacia abajo con la herramienta de metal, de apertura de metal, haces palanca y empezarás a sentir esos clics de apertura de esta tapa. Le tienes que dar hacia abajo, como estás viendo. Voy empujando, haciendo palanca, apoyándome en el mismo chasis, siempre con cuidado para que no se te marque. Yo en este caso, como estás viendo, no se marca nada, lo hago con mucho cuidado, con firmeza, pero sobre todo lo que te recomiendo es que lo hagas despacio, hazlo sin prisa, para que tengas todo el cuidado posible y no se te dañe el plástico ni se te rompa. Aquí vamos a llegar a un punto crítico, que esto es un punto clave a la hora de abrir esta consola. Aquí es donde va justo el sello de seguridad, que ya lo he levantado. El sello simplemente tienes que tirar hacia arriba y sale. Pero aquí hay una presilla de plástico que sobresale, que es justo donde está el sello de garantía, que te puede costar un poco extraerlo. Aquí te recomiendo una cosa, tienes que introducir la herramienta de metal por la parte de arriba. Ahora te voy a mostrar porque es que no hay otra manera de soltarlo. Introduces, haces palanca para que se mueva esa presilla un poco hacia adentro y automáticamente sale.
Este punto es el más crítico a la hora de extraer esta tapa. Es la parte que más cuesta y si la consola que tienes nunca se ha abierto, puede ser que te cueste bastante desmontar esta parte. En este caso esta ya se ha desmontado y así todo estás viendo que costó un poco levantarlo. Este es el sello, este es el plástico que sobresale, que se agarra muchísimo a esta tapa de color negro. Así que mucho cuidado, ya te digo, todas las demás esquinas salen bien, simplemente se espalanca con fuerza y sale, pero esa esquina es la más delicada. Aquí estás viendo el nivel de suciedad que tiene esta tapa, esta es la tapa inferior de plástico. Tenemos que limpiarla, ya aprovecho y con la brocha, que para eso es, empiezo a limpiar, empiezo a retirar toda la suciedad que veo por toda esta tapa. También está la opción de que lo pongas en agua y le dejo un poco de cepillo a esa tapa, pero bueno, no está tan mal y con la brocha creo que es suficiente. Aquí ya estás viendo, tenemos acceso a la consola y estás viendo un montón de tornillos por aquí. Vamos a centrarnos primero en los tornillos estos de color verde y los de color plata. Vamos a soltarlos porque estos tornillos van con el destornillador de Torx T10. Es el primero que vamos a empezar a utilizar. Lo más importante a la hora de soltar estos tornillos es que son diferentes, así que además de que tienen colores diferentes, el diámetro también es diferente. Así que no te vas a confundir a la hora de volverlos a colocar en su sitio porque son de tamaños completamente diferentes. Aquí estás viendo este tornillo de color verde, como lo ves es súper alargado y es un tornillo que atraviesa completamente este chasis hasta la tapa superior. Entonces lo voy a ir colocando por aquí, todos estos tornillos de color verde los voy a colocar separados de los demás, por supuesto, pero no hay confusión, porque como lo ves, los tornillos de color plata son estos pequeñitos, que no son para nada iguales, son muy pequeñitos y no tienen nada que ver con los verdes. De igual manera, siempre te recomiendo eso, organización, si no tienes mucha experiencia, y aunque la tengas, más que nada para que te facilite mucho el trabajo, la organización. Yo lo sigo haciendo y lo haré yo creo que ya toda la vida con el tema de los tornillos. Ahora, estos 4 tornillos de color negro son de Torx T8, muy importante, aquí tenemos que cambiar la punta del destornillador o cambiar el destornillador directamente porque son diferentes. Ya aquí tendríamos todos los tornillos fuera y automáticamente ya podemos levantar la tapa superior. Solamente tenemos que darle la vuelta a la consola y retirar hacia arriba la tapa. Automáticamente la tapa sale porque ya no tiene ningún tornillo. Los tornillos de color verde son los que sujetan este chasis superior de todo el mecanismo de la placa base. Así que aquí ya estaría. Como lo ves, súper sucia está esta tapa. Yo creo que la voy a meter en agua, la voy a mojar, le voy a pasar un cepillo con agua y jabón porque está súper sucia y todas las ranuras estas de ventilación están completamente tupidas de polvo, están negras. Así que estoy seguro que aunque le dé un poco de brocha e intente limpiar, de igual manera no va a quedar bien, así que lo voy a meter en agua. Esto lo puedes hacer perfectamente. Como lo ves, esto es un chasis completamente de plástico, no tiene ningún tipo de placa electrónica, se puede mojar, simplemente tienes que dejarlo secar bien antes de colocarlo. Así que te recomiendo esto, llévalo al baño, llévalo a algún sitio o a la cocina donde tengas más espacio y aplícale agua, agarra un cepillo como un cepillo bastante grueso y dale con agua y jabón bastante, porque como lo ves esto es un chasis completamente blanco, entonces la suciedad se le nota mucho más que si fuera un chasis negro, por ejemplo el de las PlayStation se nota menos en las rejillas, pero este chasis al ser completamente blanco se ve muchísimo la suciedad. Así que mira qué bien está quedando y solamente le he dado nada, cuestión de 1 o 2 minutos que le des con el cepillo, principalmente en esos agujeritos, en todos los agujeritos estos de ventilación, automáticamente se ponen blancos y estaban negros, como te enseñé al principio. Esto ya te digo, lo puedes hacer o no, puedes utilizar solamente la brocha, es tu elección. Yo, para que quede perfecto, para que sea un mantenimiento bien completo, lo hago. Una vez que ya tenemos hecho eso, pues lo pongo a secar, eso sí, porque tiene que estar bien seco el chasis antes de montar. Y ya nos centramos en lo que nos va quedando. Vamos a seguir desmontando esta consola. Aquí puedo dar una pequeña pasada con la brocha, porque tiene muchísima suciedad por todo el lateral y por toda la parte superior. Como estás viendo, tiene muchísima suciedad. Aquí estas rejillas de ventilación también súper sucias. Todas estas rejillas de los laterales, la parte de atrás de los conectores está súper sucia. De hecho, los conectores USB, los conectores HDMI están súper sucios, por eso voy a utilizar el aire comprimido y ya te digo, lo agito bien, coloco esta pequeña boquilla, este pequeño plástico para poder dirigir el aire y le aplico aire a todas estas ranuras, principalmente a los conectores. Es uno de los puntos en los que el aire comprimido te va a ayudar muchísimo a eliminar toda esa suciedad. Y mira esto, mira este nivel de suciedad brutal, por todo el lateral tiene muchísimo polvo. Aquí ya te digo, para eso principalmente es el aire, para que te pueda limpiar en zonas en las que la brocha no llega. Lo siguiente para seguir desconectando esta consola son desconectar estas pequeñas placas, estos pequeños integrados que vienen en toda la parte frontal y en el lateral,
que tienen 4 tornillos, como estás viendo. Estos 4 tornillos son de T8. Estos tornillos de color negro son T8 y muy importante que los dejemos por aquí de manera organizada para que luego a la hora de montarlo no se nos haga un lío de qué tornillo es cuál. Aquí, como estás viendo, por supuesto, tenemos un pequeño chip que tiene que ver con el tema de la conexión inalámbrica. Además de que también aquí tenemos el botón de encendido, así que es muy importante que manipulemos con cuidado esta pequeña placa. Esta placa, bueno, muy importante los tornillos, eso sí, te recomiendo organización para que no se te hagan un lío. Desconectar esta placa es muy importante, pero tienes que tener cuidado justo ahí, porque esta placa se levanta por este conector que viene, como lo ves, en la consola hay unas patitas y aquí tiene un conector hembra que se inserta directamente en esa zona de la placa. Mucho cuidado al manipular ese conector y de que esa placa justo por esa zona es muy fina, de que no se te rompa. Así que manipúlalo con cuidado, muy despacio, la puedes desconectar. Por aquí, por un lateral, tenemos otra placa bien pequeñita que también tiene que ver con el tema de la conexión inalámbrica y a su vez tiene 3 tornillitos igual de T8 de color negro. Ya te digo, mismo proceso, organización. Puedes juntar estos tornillos con los otros 4 de la parte frontal, son exactamente iguales. Y esta placa, como lo ves, tiene un conector exactamente idéntico al otro. Desconectas la placa con mucho cuidado porque ese conector no se pueden doblar las patitas, no se puede romper, si no ya la placa se quedaría inservible completamente. Así que esto es mucho cuidado con este punto, esto es un punto crítico también. Y aquí estás viendo la consola. Quiero que veas el nivel de suciedad que tiene esta consola, que es brutal. Aquí aprovecho para dar una pequeña pasada a este chasis de metal que está súper sucio y puedes ver el nivel de suciedad de esta consola. Mira el ventilador, mira la suciedad, las motitas de polvo colocadas por todo el área del lector, en el disco duro, en la fuente. Es brutal. Esto, ya te digo, se habrá dado mantenimiento hace unos 3 años y mira el nivel de suciedad que tiene. Solamente con unos 2 años y medio, 3 años, pues mira, si la tuya no le has dado mantenimiento nunca, pues plantéatelo, más que nada porque la consola se te puede dañar, te puede dar muchísimos fallos de calentamiento, se te daña la gráfica, así que mucho ojo con eso. Vamos a desconectar el disco duro, que como lo ves tiene 2 conectores aquí, un conector SATA de datos y un conector de alimentación. El conector simplemente tiramos del conector, muy importante que no tiremos nunca de los cables para no dañarlo. Aquí, bueno, te agarras bien el conector de datos de SATA del disco duro y lo desconectas, como lo ves, no tiene ningún tipo de complicación. Lo que eso sí, manipula los conectores, como te digo, con cuidado. Nunca tires de los cables porque lo puedes dañar. Vamos a dar una pequeña limpieza aquí al disco duro, que también está bastante sucio y se le mete mucha suciedad. Es solamente por un tema de estética, porque no pasa nada, el disco duro no se ve, ni le pasa nada porque tenga suciedad, pero bueno. Vamos a desconectar aquí el lector. E igual, mismo proceso, desconectamos los conectores que tienen, nunca tiramos por los cables, tiramos por el conector. A veces, este conector SATA se atasca un poco, pero bueno, sin problema. Lo logramos desconectar y vamos a darle también una pequeña limpieza, que también está bastante sucio. Coméntame aquí debajo si tienes algún problema en el lector, si tienes problemas de lectura, si no te lee, si necesitan que dedique un vídeo solo a esto, a desmontar este lector y darle mantenimiento a la lente para que te vuelva a leer discos. Déjamelo aquí debajo si lo necesitas, que si es así y recibo varios comentarios de este tipo, pues el siguiente vídeo se lo hago a este lector. Pues aquí estás viendo, mira este nivel de suciedad, mira la placa base, el nivel de suciedad que tiene. Esto es imposible que ventile bien y es completamente normal que esta consola tenga fallos de temperatura, se caliente, haga ruido y por supuesto en algún punto se te puede apagar. De hecho, esta consola ya en algunos juegos se apagaba. Significa que cuando le das un uso muy intensivo en algún juego que es bastante exigente quizá o que son muchas horas de juego, pues directamente se apaga por temperatura, porque la consola tiene una protección para eso, para cuando alcance una temperatura muy elevada se apague antes de que se queme el chip. Así que si estás pasando por esto, tienes que abrirla, tienes que darle un mantenimiento, cambiar la pasta térmica, muy importante. No solamente limpiar la pasta térmica, hay que cambiarla, muy importante eso. Vamos a continuar con la apertura. Una vez que ya le hemos repasado un poco a la placa base, tenemos que levantar esto. Esta es la fuente de alimentación. Esta pequeña caja de color negro es la fuente. Mucho cuidado al manipularla. Tiene un cable, por supuesto. Yo ya la levanté, pero tengo que desconectar tengo que quitar ese conector. Hay 2 maneras de quitar ese conector. Puede ser o bien desde aquí, que hagas un poco de palanca, o con los dedos si te llega, o con la herramienta de apertura a este botón, porque tiene como un pequeño clic para poderlo levantar, justo como te he mostrado. O puedes simplemente levantar la placa base y desconectarla después, que también es un poco más fácil, pero bueno, ya la manera que tú prefieras la puedes desconectar. Que no tiene ningún problema. Aquí voy a aprovechar y voy a limpiar. La fuente está súper sucia y por dentro más todavía. Por eso aquí entra en juego esto, el aire comprimido.
aplicas aire por todas las ranuras y como lo ves, lo que sale de suciedad es muchísimo. Esto con la brocha o sin aire no hubieras podido lograr, no se puede lograr. Por eso es que es importante, porque es un pequeño plus el aire comprimido para este tipo de mantenimiento. Aquí vamos a levantar ya la placa base, pero antes de levantarla tenemos que quitar esta pequeña presilla de seguridad de metal que sujeta, está justo encima del conector USB de la parte frontal, y tenemos que desconectarla porque la placa no va a salir con eso colocado. Una vez fuera, pues lo colocamos por aquí en un sitio donde no se nos olvide y no se nos pierda. Muy importante a la hora de montarla, le coloquemos esa pieza. Hay otra presilla de seguridad que también está aquí sujetando, que es este plástico, esta barra de plástico lateral que va sujeta al chasis. Esto lo tenemos que levantar hacia arriba y sale porque tiene como unas pequeñas guías de plástico que es donde van colocadas. Tienes que guiarte bien para que tengas una idea, ¿ves? Esas pequeñas guías a la hora de montarlo tienes que guiarte para que la puedas colocar sin problema. Y aquí podemos levantar la placa base, no hay nada que lo impida. Y pues ya tenemos placa base completamente fuera. Aquí podemos limpiar, ya aprovechamos y limpiamos todo este chasis de metal de la parte inferior. Retiramos suciedad, polvo. Si lo quieres lavar con agua también puedes hacerlo. Como esto es plástico y metal, pues sin problema lo puedes lavar así. Pero bueno, creo que no es necesario, porque como no está tan mal, por lo menos en el caso de esta consola, no lo voy a mojar. Aquí la placa base aprovechas y limpias, pasas la brocha, limpias todo bien, retiras suciedad, todo lo que notes que no esté bien, pues límpialo, pero con mucho cuidado. Ojo, vamos a llegar a un punto crítico ahora mismo, porque tenemos que levantar el disipador. El disipador, como lo ves, tiene estas presillas que forman una X que sujetan el disipador por el otro lado. Esto es como si fuera el disipador de un ordenador, de un procesador de un ordenador. Pero mucho cuidado con estos componentes, como lo ves. Tiene muchos componentes por la parte inferior, cerca de este conector. Te explico todo esto de los componentes que están aquí justo en la parte de abajo, en esta parte de la placa, más que nada porque tienes que hacer esto: introducir la herramienta de apertura esta de metal, porque tiene que ser la de metal sí o sí, y introducimos justo por aquí y palanqueamos hacia arriba de una manera muy suave, despacio. Esto es un punto crítico, aquí te estoy dejando el aviso aquí arriba, mucho cuidado en este punto, porque como lo ves, un tirón muy fuerte que se te pase la herramienta, caiga en la placa base, desprendes cualquier tipo de componente que tengas ahí soldado y directamente no va a encender la placa base. Mucho cuidado con este punto. Aquí es donde más cuidado tienes que tener si no tienes experiencia previa haciendo esto. Mucho cuidado, ya te digo, esta presilla de seguridad le haces palanca, pero la vas levantando de una manera muy suave, ya te digo. Introduces la herramienta justo por la parte de abajo, haces palanca, pero de una manera muy suave, sin prisa. No le hagas demasiada fuerza tampoco, porque se te va la paleta y puedes romper, directamente puedes dañar algún componente de estos que está soldado en la placa. Así que por eso te lo digo, tiene muchísimos componentes, muchísimas piezas que puedes dañar. Hay muchas cosas que pueden salir mal en este punto, así que esto es crítico, mucho cuidado, mucha paciencia. Y como lo veis, ya está fuera. Una vez que desconectas 3, ya la otra sale automática. Una vez fuera esta pieza, pues ya podemos retirar por el otro lado el ventilador. Ojo, muy importante, yo estoy sujetando el ventilador por el otro lado, porque sin esta pieza el ventilador ya directamente se te caería. Así que mucho cuidado con el ventilador y el disipador para que no se te caigan o se te dañe cualquier otra cosa. Aquí yo lo tengo agarrado y ya aquí lo puedo desconectar. Pero muy importante, el ventilador va conectado a la placa base por un pequeño conector, este pequeño conector con los cables negros, y tenemos que retirarlo. Desconectamos, agarramos por el conector de color blanco, nunca por los cables, y lo desconectas. Aquí estás viendo los niveles de suciedad del disipador. Mira esto, como tiene las rejillas bastante tupidas por la suciedad. Esto es un problema porque aquí no disipa bien el calor. Aquí, aunque esté colocado esta chapa de metal encima y tenga ese nivel de suciedad, pues el ventilador no va a poder disipar todo ese calor, porque al estar tupido pues no pasa el aire. Entonces esto es muy importante, que nunca esté así, que no llegue a este punto de suciedad, porque empiezas a tener problemas de temperatura, como te acabo de comentar, que la consola se apagaba, da muchísimos errores. Aquí lo que te recomiendo para que puedas eliminar la suciedad de las rejillas de ventilación es esto: con aire comprimido es la mejor manera. Puedes utilizar la brocha, por supuesto, y te va a ayudar mucho, también para limpiar las aspas, como estás viendo. La brocha para esto sí vale, pero para las rejillas, para esas pequeñas tuberías, esas rejillas de ventilación, pues lo mejor es el aire. Ya aquí estaría listo, ya estaría completamente limpia, por lo menos de suciedad, lo que es el disipador y el ventilador.
y le damos una pasada a la placa base, limpiamos un poco toda la suciedad que nos ha caído, utilizamos un poco de aire también, y cuando ya lo tengamos prácticamente ya todo limpio, nos centramos en eliminar la pasta térmica antigua, que esto es un paso también que es un punto crítico. Aquí tenemos que tener también un poco de cuidado, porque dentro de ese chip hay algunos componentes que tenemos que tener cuidado de no dañar a la hora de que retiremos la pasta térmica antigua. Así que lo que te recomiendo, utiliza un poco de papel, aplícale alcohol isopropílico o alcohol sanitario y comienza a darle unas pasadas con el papel, pero de una manera muy suave, para que vayas eliminando todo ese exceso de pasta térmica antigua. La pasta térmica antigua se pone dura y te cuesta un poco levantarla, como estás viendo. Es una pasta dura, no es una pasta suave como cuando la acabas de colocar. Esto es una pasta que ya ha estado en altas temperaturas y se va secando. Así que lo que puedes hacer es ayudarte un poco con la herramienta de plástico. Mucho cuidado con esta herramienta, que puedes dañar los componentes. Yo aquí lo estoy pasando solamente por la esquina, que es una zona que no tiene ningún componente soldado por ahí. Voy pasando, pero con mucho cuidado. Si noto que hay una resistencia, pues si hay alguna resistencia a algún componente, pues no lo paso. Pero bueno, ya yo me lo conozco bien y lo que voy es pasando, retirando la pasta térmica pegada justo en esa esquina. Aquí te ayudas un poco con la brocha, muy importante, vas retirando poco a poco el exceso de la pasta, vas retirando todos los trocitos que van cayendo. Y si quieres tener una ayuda extra, utilizas un cepillo de diente como este, que no te lo he anotado en las herramientas, pero esto lo tiene cualquiera en su casa. Con un cepillo de diente le puedes aplicar un poquitito de alcohol isopropílico y pasas el cepillo por toda esta zona donde están los componentes. Con mucho cuidado, eso sí, de una manera, tienes que hacerlo suave, despacio, sin prisa, para que vayas retirando todo ese exceso de pasta que se queda entre los componentes. Se queda, como la pasta se pone bastante dura, se va quedando por ahí, se va quedando pegada en muchísimos componentes y ya te digo, se complica un poco, es un poco dolor de cabeza retirarlo, pero bueno, con el cepillo se hace bastante bien. Y como el alcohol isopropílico seca al instante, no tienes riesgo de que se te dañe ningún chip, ni haga ningún cortocircuito, porque en lo que terminas de montar la consola, el alcohol isopropílico ya secó. Esto puedes repetir el proceso las veces que sea necesario para que puedas retirar completamente toda la pasta térmica. Como estás viendo, me tiro yo un buen rato retirándolo, más que nada porque no quiero riesgos, no quiero meter ningún tipo de destornillador, ni ninguna punta, ninguna aguja, nada que pueda dañar alguno de los componentes que está alrededor del chip, nada, no quiero, y es lo que les recomiendo a todos aquí, todos los que hagan este mantenimiento. No te arriesgues a meter nada, si ves que es fácil, no. Te recomiendo que lo hagas con esto, con un cepillo de dientes, que es con lo que realmente no tienes riesgo de dañar nada. Simplemente las patitas del cepillo de dientes lo van a limpiar y no te va a dañar ningún componente. Una vez ya terminado eso, aplicamos otro poco más de alcohol isopropílico en la toalla de papel y retiramos el exceso de pasta térmica antigua también que nos quedaba en el disipador, como estás viendo por aquí, que este es otro punto que también tenemos que limpiar. Tenemos que retirar toda la pasta térmica antigua, tanto del chip como del disipador, de los dos, porque le vamos a colocar pasta nueva y tiene que estar todo impecable y lo más limpio posible, por supuesto. Una vez ya terminado estas dos cosas, pues ya estaríamos listos para poderle aplicar la pasta térmica nueva. Yo en este caso, como te mostré al inicio, tengo esta pasta térmica de la marca Color Master, pero la otra que te recomiendo es la Arctic, que también es muy buena. Aquí estás viendo la pequeña jeringa que tengo, que ya de hecho se me está terminando ya. Tengo que pedirme otra, un poco más grande quizá. Y si quieres saber qué tipo de pasta térmica es esta de Color Master, pues ahí a ver si te puedo enfocar el nombre. Este es la Master Gel Pro. Ya te digo, esta es de muy buena calidad. La he utilizado en otros equipos hace muy poco y funcionan de maravilla. La disipación con esta pasta es muy buena y la durabilidad también, porque al ser una pasta de buena calidad, pues te dura mucho más tiempo. Vamos a aplicar aquí, en este caso, en este chip te recomiendo esto, que apliques por lo menos tres puntitos arriba, 3 abajo, un poquitito en el medio. Como lo ves, el chip es muy pequeñito, tampoco hay que aplicar demasiada pasta, pero bueno, con eso es más que suficiente para este tipo de procesador. Ya con eso estaría, ya podemos comenzar a cerrar esta consola. Y, por supuesto, una vez que esté hecho ya colocada la pasta térmica, esté limpio el disipador, pues lo colocamos encima. Buscamos la posición justo. Recuerden que el cable tiene que estar justo mirando hacia el conector donde lo vas a dejar enchufado. Así que vamos a conectarlo por aquí. Primero vamos a enchufarlo en su sitio, muy importante. Una vez que coloques el disipador en los agujeritos, te recomiendo que no lo levantes más. Más que nada por la pasta térmica. Esta pequeña pieza de metal que agarra, te recomiendo que la dobles un poco, eso sí, es recomendable que la dobles un poco en el mismo sentido que lo vas a colocar, más que nada para que le ejerza más presión al disipador y por supuesto apriete más el chip
y disipe mucho mejor el calor. Así que esto es muy recomendable que lo hagas. Y la pieza se coloca, para colocarla, como has visto, súper fácil. Es presionar hasta que agarren las 4 puntas y ya está. Y aquí podemos colocar la placa base en su posición. Y muy importante, que casi se me olvida a mí, tenemos que conectar este cable. Este es el cable del ventilador, que es muy importante, tiene que estar conectado, si no el ventilador no va a funcionar y vamos a tener automáticamente problemas de temperatura en cuanto encendamos la consola. Muy importante que lo conectemos bien y es un punto crítico ahí. Aquí ya podemos colocar esta pequeña pieza, esta presilla de plástico que agarra, como lo ves. Tienes que ponerlo en sus guías. Colocamos esta pequeña presilla de metal también, que recuerdan que desconectamos hace un ratito. Y vamos a comenzar a montar. Aquí lo siguiente que te recomiendo es esto. Coloca el lector, por supuesto, colócalo en su sitio. Asegúrate de que esté bien en el agujerito que tiene que estar en la placa base, en su sitio. Y le colocamos los conectores. Conector SATA, conector de alimentación. La fuente la voy a dejar por aquí porque voy a colocar primero el disco duro, que es un poco más incómodo de colocar, y de esta manera ya al tenerlo colocado es mucho mejor manipular ese disco que no tener que manipular la fuente. Así que vamos a colocar ahora mismo la fuente. La fuente, por supuesto, lo primero, tienes que conectar el cable para que te sea más fácil. Primero te recomiendo primero conectes, le coloques el conector, presiones bien y ya luego le buscas la forma, la posición correcta y insertas la fuente. La fuente va conectada primero y encima va esa tapa de plástico del disco duro. Muy importante que sepas esto porque de la manera contraria no puede ir. Primero fuente de alimentación y encima el disco duro. Esto es muy importante para que la consola luego te cierre de una manera correcta. Si no, no te va a cerrar y no van a coincidir luego los tornillos por el agujerito. Una vez hecho eso, pues ya podemos colocar este chasis de metal, siempre por supuesto guiándote por las rejillas esta de ventilación del ventilador. Colocamos todo bien, perfecto. Ya podemos colocar esta pequeña placa. Recuerdan la placa que retiramos del lateral. Pues lo primero, introducir justo el conector por el agujerito hasta el final, hasta que notes que se sujeta, que se agarra bien. Y ya aquí en este punto pues le colocamos los 3 tornillos de color negro, que recuerdan que dejamos por aquí por el lado derecho. Presionamos bien, tiene que estar bien sujeto, bien apretado esos tornillos. Entonces, por la parte frontal, a ver si lo coloco, en la parte frontal tenemos que colocar la otra placa. Esto es muy importante, que esta placa esté bien colocada y bien sujeta, porque si no la consola directamente no va a encender. Aquí recuerden que tenemos los LED, el botón de encendido, en fin, tiene que estar bien conectado. Una vez que lo enchufemos bien, que el conector sepamos que esté bien conectado hacia adentro, pues le colocamos los 4 tornillos y le echamos un vistazo para asegurarnos de que esté todo correcto. Si todo está bien, pues ya podemos colocar el chasis superior, que miren lo limpio que ha quedado, ya se ha secado bien, lo puse en el sol y secó al momento y está impecable, quedó completamente nuevo este chasis. Parece que la consola la acabo de comprar prácticamente. Aquí muy importante, a la hora de colocar el chasis tienes que hacer coincidir la tapa trasera, porque tiene como una guía, tiene la línea de la parte de atrás, tienes que guiarla para que entre y se sujete bien. No se pone de cualquier manera la tapa superior, tienes que ponerla por esa guía, porque la guía sujeta toda la parte trasera de la consola. Así que es muy importante que lo coloques en su guía, si no luego a la hora de colocar en los tornillos pues no va a cerrar bien. Así que esto es muy importante y esto es un punto crítico también, que conozco casos que lo han colocado mal y luego rompen el chasis al colocar los tornillos. Muy importante que coloques la tapa superior bien y en su guía, en la línea donde tienes que colocarla, para que coincida perfectamente luego todos los tornillos. Aquí vamos a comenzar ya el cierre, comenzando de la misma manera que lo desmontamos, con los 4 tornillos de Torte 8 que van en el centro. Eso sí, los ajustamos bien para que estén bien colocados, bien apretados, para que sujeten el disipador. Comenzamos a colocar los tornillos alargados estos de color verde, voy colocándolos en cada una de las ranuras. No hay fallo en este punto porque estos tornillos de color verde, como son tan grandes, que son de T10, muy importante, no van en cualquier tornillo. Aunque lo intentes colocar en uno que no vaya, pues no va a entrar o notarás que se queda prácticamente afuera. Así que es muy difícil que te confundas a la hora de colocar estos tornillos alargados que soportan el chasis. Ya nos quedarían solamente estos tornillos de color plata. Vamos a ir colocándolos cada uno por aquí, bien ajustados, colocándolos bien, apretando bien. Si aquí has colocado mal el chasis en este punto, pues seguramente notarás que no cierra bien, que el chasis cruje, que hace algún ruido. Así que tienes que estar muy atento. Si no colocaste si colocaste algo mal, pues en este punto te darás cuenta. Aquí ya estaría todo listo, todo está perfecto con todos sus tornillos. Ya podemos colocar la consola. Nos guiamos por la parte del sello de seguridad donde va el sello de garantía. Y presionamos bien. Tenemos que presionar todo este chasis de plástico negro para que se vuelvan a sujetar otra vez las presillas de seguridad. Y esto ya estaría impecable. Mira el chasis, qué lindo ha quedado como nuevo.
imagínate los niveles de suciedad que tenía. Voy a poner una foto del antes y el después para que puedas darte cuenta de la suciedad y el nivel de polvo que tenía, por lo menos toda la parte superior. La parte de atrás también, en los conectores HDMI, USB, estaba súper sucio, todas las rejillas de ventilación negras de suciedad, y ahora está perfecto, está impecable. Así que ya solo nos quedaría colocar el sello de garantía en su posición otra vez y ya estaría. Encender la consola, probar. Espero que te sirva muchísimo este video tutorial. Te lo he dejado, te he intentado explicar todo con lujo de detalle, donde tienes que tener más cuidado y principalmente paso a paso. Espero que te sirva muchísimo. Déjame un fuertísimo like si te ha gustado, si te ha servido. Suscríbete a mi canal. Mírate todos los vídeos que tengo más vídeos de reparación de consola, mantenimientos de mando, que seguramente encuentras otro vídeo que también te interese. Te dejaré todos los links de compra de todo lo necesario aquí debajo para que lo puedas tener, y con eso me voy despidiendo. Espero que te sirva. Nos vemos en el siguiente vídeo y un saludo.